Сейчас мы находимся в городе Уфа, в самом крупном, самом крутом развлекательном комплексе или клуб. Называется он «Огни Уфы». Вот, здесь мы будем сегодня выступать на престижном конкурсе, который называется «Яшьлек шоу». В огнях Уфы! Огни Уфы, смотрите, смотрите, смотрите! Город это же Уфа. Огни Уфы! А нас приехало 5 руководителей. Трое артистов и двое помощников. Мы второй раз в Уфе, нам все нравится. Красивый город, красивая природа. Пробки, как в Москве. Я родом из Курганской области, горжусь этим. Султанова. Привет, Сафакулева. Стройный. Да, звук хороший. Это самое. Дадут приз какой-нибудь вам? Нам? Мы думаем, да. Чем мы недостойны, что ли? Конечно. Привет, Челябинск. Вот сегодня проходит фестиваль Яшьлек шоу в городе Уфа. Также мы сегодня будем участвовать. Молодцы, что приехали девочки, мальчики с Челябинска. Всех очень любим. Быстрее хочется поехать в Челябинск. Ждите. Так, сейчас мы пойдем кушать. Бабу Ягу. Баба Яга. Мы голодные, Мы холодные. ужасно голодные. Идем туда кушать. Блины. Блины, супы, все, что можно. И салат. Что там есть, все, все мы будем кушать. Салат. Греческий. Или только здоровый. Только здоровый. Салат, салатик, борщ, блины и чай. Мне кажется, салат все. И воду. Простую воду кипяченую. Кунашакка айрым сәлам, мөслимдәргә. Аргаяш. Сәлам башҡорттарына ҡайнар сәлам. С наступающим Новым годом. Я вас люблю. Рәхмәт. Барыбер. Ҙур сәләм Силәбе йәштәренә. Мин дә бик шатмын Силәбе йәштәре бында күреүгә. Һәм дә 19 декабрь Оливия Грейдға килегеҙ. Силәбе башҡорттарына Өфөнән, Бүрләрҙән ҡайнар сәләм. Һеҙгә ҙур-ҙур сәләм, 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 Чиләбе. Чиләбе яҡтар. Әҙерәк кенә юҡ ҡалмаған. Һәм дә матур-матур йырҙар яҙығыҙ. Беҙ һеҙгә ҡунаҡҡа килеп йөрөрбөҙ, Алла бирһә. Пока. Алҡыштар, алҡыштар, дуҫтар. Һәм дә Санкт-Петербург ҡалаһынан Фәнүр Ишморатов. Фәнүр Ишморатов. Дуҫ булайыҡ. Бергә булайыҡ. Сәләм, йәштәр, Силәбе йәштәре. Башҡорт дискотекала Силәбелә һәр ваҡыт килеп тороғоҙ. Оҙаҡламай киләһе йылға Дарман проекты килеп сығасаҡ, яңы йырҙар, яңы проекттар менән. Шулай итеп, дәртле булығыҙ, бергә булығыҙ. Ҙур рәхмәт. Осрашҡанға тиклем. Мин һеҙҙе яратам, Дарман проекты һеҙҙе ярата һәм көтөгөҙ. Алла бирһә, осрашырбыҙ. Һәм дә һәм Дарман төркөмө Европа альбомы. Иң яҡшы альбом Дарман төркөмө. Силәбе башҡорттар бөтәгеҙгә ҡайнар сәләм. Һеҙ беләгеҙ бит мин һеҙҙең менән нисек ғорурланғанымды, нисек һеҙҙе яратҡанымды. Сөнки һеҙҙә хатта беҙҙең үҙебеҙҙәге Башҡортостанға ҡарағанға ла рухтың, әйтәйек, кимәле күп-күп күтәренке һәм мин һеҙҙең менән ғорурланам. Ҙур сәләм һеҙгә. Гел шулай булып ҡалығыҙ. Алҡыштар, шунда алҡыштар Силәбе өлкәһенең Урал Старс продюсер үҙәгенең артистары. Беренсе булып сәхнәлә Мәҙинә Мажитова, ҡаршы алығыҙ. Это Луиза, которая ты писал трек «Hey, Салават». Трек зашел на ура. Тебе большое спасибо. Скоро напишу еще, буду мучить дальше. Этот диплом вручается самому лучшему артисту за пределами Республики Башкортостан. Это Мадина Мажитова. Это я. Спасибо большое. Зур рахмат. Не обязательно. Шулай итеп быйыл егеттәр араһында йыл йырсыһы ул, әлбиттә, Заһид Ҡонафин MC Бар. Афарин! Сәхнәлә Зилия Бахтиева, ҡаршы алабыҙ. Идем дальше. Ладно, пошли.